Aw, saw, hotupa. Kan hotu lien pa, a ṭawng pa, saw kan standing member pa a nih a. A kawla saw pastor. Saw, hi va zako eng hak pa. Pu Thuoma a nih, ama Guwahati a inthawk a, biekin bawla, vawisuna mi hung ṭhang pek nih Hnatlanga. Ama zarin tui hai le, dut le chini, thingpui hai inhnik takin a min hme tir a. Hlawtling takin tui hai chen, Frooti hai chen a mi sem pek kan la hlawtling ni tak a nih. Hi taka zako dum hak khu, pastor pa kawla mi khu, kan building chairman a nih a. Ama khu building chair hi biekin bawlna mawphurtu tak a nih. Hi tienga mi pa hi saw, a zalel pa saw kan local chairman pa a nih a. A bei nasa ṭam ta hle a ni awm nih. Hi a kawla pa hi kan local upa a ni bawk a nih. Tieng saw en nawk ei ti saw, tuhin chu intlar hai kha mi an um ta naw a, an tlawm huoi ta a. Saw va hai pahni awm saw. An pahnin. Hi ban hai kan intung zo chuan ta. Saw tieng scooty umna tieng sawn biekin thar pakhat kan la bawl nawk ding hi kan bawl zo chie le tawp thak loin biekin kan bawl char char ding. An khawm ding kan um naw khawm a. Bawl hin hoi kan ti reng reng kan dek char char ding a nih. Aw, hi va mi store room. Iem a ni tia sungkuo inkhawmna ding hre lo ei um chun khawmna thei ning a ti. Saw a kawt khawm a lien a nih. Ana chu kawt liena lut kha ṭha tak naw ni ti. Ban chu kan phun zo thawk khat an ta aw. Lo beidong naw ro. Saipum, Hmarveng EFCI chu kan indin ṭep. Kei khawm bu va daw ve tang ka ti. Saw. Kan upa hai, Fatuan Thanga. Ni raw se. Zo ta.